Azul, azul, akka tettwalim, ass-agi compétition yewwi-d ɣef temlilit ara d-yilin azekka gar la JSK akked le PAC Paradou. Ɛla ḥsab Bouzidi, yenna-d on doit enchaîner, lmeɛna-s ad terbeḥ la JSK. Il ne faut pas décevoir les fans, akka i t-id-yenna Bouzidi i tettwalim akka dagi. Compétition yewwi-d yeɛni belli ad sen-fken une prime conséquente, ma yella rebḥen, Matouti pressenti titulaire. Voilà, d acu i d-wwin surtout ɣef la JSK, nniḍen Muludya n Lezzayer pour une deuxième d'affilée. D akini i wwin-d yeɛni ɣef l'USMA. PDG du groupe Serport motive les joueurs, voilà. Donc, d takini i d la revue de presse n wass-akini. Tanemmirt.